Bonjour docteur. Bonjour monsieur. Nous allons faire une auscultation cardiaque tout d'abord. Très bien. Oui, voilà, tout à fait. Très bien. Très bien. Parfait. Excellent. On passe au poumon. Hein. Excellent. Garde la... Tu peux reprendre la position là juste avant. Oui, c'est là, ouais. Bloque ta respiration juste. Ah, on entend super bien. Ouais, super bien. Excellent, Voilà, ouais. voilà docteur. Merci beaucoup. On entend super bien. Excellent. Vous êtes en bonne santé. Merci, je vous en prie. Je vais quand même arrêter de fumer. Faut quand même arrêter de fumer, ouais. Do not smoke.